Передаются слов Абу Хурейры, رضي الله عنه, что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: Аллах подвергает испытанию того, кому он желает блага. Аль-Бухари. Аллаху Таалам цӏыхум фӏы къыхуищӏэну мурад къыхуищӏу щытмэ, зыгуэр къыщегъэщӏ, зыгуэр кърегъэуалӏэ. Ауэ ар ауэдэ фӏы къызыхуищӏэну ауэдэ мурад зыхуищӏауэ пхужыӏэну, ар къыщыщӏу щытмэ, шыӏэныгъи зыхигъэлъыну, абы и псапэми щыгугъыжу Аллахьым бгъэдэтыну щыт цӏыхура. Мис ауэдэм ауэдэ гуэр къыщигъэщӏу щытмэ, Аллахь Таалэм фӏы къыхуищӏэну мурад къыхуищӏауэра къыхуищӏэну, мис псапэ къритыжыну, и гуэныхьыр къыхуигъэгъуну, абы нэхъыфӏ сыткӏэ хуей муслъымэныр. Ара мыбы къикӏыр. Цӏыхум фӏы къыхуищӏэну Аллахьым мурад ищӏмэ, зыгуэр къыщегъэщӏ жыхуиӏэ. Фӏы къыхуищӏэну жиӏэм къригъэкӏыр, мис а и гуэныхьыр къыхуигъэгъунура, псапэ нэхъыбэу къритыжынура. Цӏыхум гьибадэт илэжьхэмкӏэ жи, фӏы илэжьхэмкӏэ, псапэ къихьхэмкӏэ, нэмэз ищӏхэмкӏэ, абыхэмкӏэ зылъэӏэсыфын щымыӏэнкӏэ хъунущ и цӏыху. Яни зы увыпӏэ лъагэ гуэрым лъэмыӏэсыфынкӏэ хъун жэнэтым. Мис а увыпӏэ лъагэм лъигъэӏэсын папщӏэ зыгуэр къыщигъэщӏ щыӏэ Аллахь Таалэм, ауэдэ цӏыху. Зыгуэр къыщигъэщӏри, мис а шыӏэныгъэр зыхигъэлъри, абыкӏэ лъоӏэс щыӏэ жэнэтым и лъагапӏэм. Акӏэ къеджэт. Передается слов Анаса, رضي الله عنه, что посланник Аллаха, صلى الله عليه وسلم, сказал: «Пусть никто из вас ни в коем случае не желает себе смерти из-за постигшего его несчастья. А если уж это станет для него неизбежным, пусть скажет: О Аллах, сохраняй мне жизнь, пока жизнь будет для меня лучше, и дай мне умереть, если смерть будет для меня лучше». Аль-Бухари. Тэмэм. Мыр къэзыӏуэтэж Анас, رضي الله عنه. عليه الصلاة والسلام сыт жиӏэр? Цӏыхум зыгуэр къыщыщӏам и дей, зыгуэр къыщеуэлӏам и дей, абы щхьэ лӏэныгъэм щӏремыхъуэпс. Аллахь, си псэ хэх, Аллахь, сызэшэлӏэж жремыӏэ. Ауэ ауэдэ зыгуэр жимыӏэнкӏэ ӏэмал имыӏэу щытмэ, жи, ауэди зи гугъу хъуауэ цӏыхур щытым дей, зыгуэр жимыӏэнкӏэ ӏэмал имыӏэм, мыуэдэу жреӏэ. Аллахь, мы си псэуныгъэм, сыпсэуным нэхъ хъер хэлъу щытмэ сыгъэпсэу, сылӏэным нэхъ хъер хэлъу щытмэ сыгъэлӏэж, жиӏэм мис ауэдэу жреӏэ. Ар ауэдэу щӏыщытыр цӏыхум ищӏэӏыми ара и хъер зыхэлъыр? Псэуныра, хьэмэрэ лӏэжыныра? А? Лӏэжмэ тыншыжащ жаӏэ. Пэжа? А? Цӏыхур лӏэмэ тыншыжащ. Тыншыжи щыӏэ? А? Мытыншыжи щыӏэ? Нэхъ ӏеиж зи ӏуэхур хъуи щыӏэ? Аращ ар псоми теухуауэ пхужыӏэнукъым ар. Итӏанэ а лӏэныгъэм щӏэхъуэпса, а лӏэныгъэр къыщыхуэкӏуа дакъикъэм и дей, абы щынэсам и дей, абдежым дей ауэдэу а шыӏэныгъэр хуримыкъуу а лӏэныгъэм щӏэхъуэпса, а лӏэныгъэр къыщыблэгъэпам и дей икӏи Алыхьыр арэзы зэрымыхъун гуэр, Алыхьыр къэзыгъэгубжьын псалъэ гуэр къыжьэдэхункӏэ хъун, жиӏэнкӏэ хъун абы. Абы и теунэхъуэнкӏэ хъун цӏыхум, ауэдэу зэрыщӏэхъуэпсам щхьэкӏэ. Лутӏ алейхьэссэлам и щхьэгъусэрауэ арауэ зытекӏуэдар. Сыдэм? Ну, апхуэдэ зыгуэр къэсарэ пэткӏэ зыгуэр жиӏарауэ жаӏэ зытекӏуэдар, пэж? Лутӏ алейхьэссэлам и щхьэгъусэр. Лутӏ алейхьэссэлам и щхьэгъусэм къыхощыж абы и хъыбархэм цӏыхухэр къриджэу, абы и дей къишэу, итӏанэ и щхьэгъусэм зы фэ гуэр ириплъу, акъылыншагъэу жиӏэу, акъылыншагъэ фэ ириплъу, мис апхуэдэу зыгуэру щыта. Мис ахэм теухуауэ и гур къыхузэӏуихам Алыхь Таалэм а цӏыхум. Мыбы уигу къэкӏыжыр а цӏыхур сылӏэмэ сытыншыжынщ жызыӏэ, мытыншыжынкӏэ хъун, уеблэмэ гӏэзаб къыпэплъу щытынкӏэ хъун. Аращи щӏэхъуэпс хъунукъым цӏыхур. Мис абы ипкъ иткӏэ зызыукӏыжыр. Занщӏэу уигу къокӏ. Цӏыхум зызыщӏиукӏыжыр. Акӏэ сыщытыншынщи зиукӏыжурэ, мыдей гугъу щохьри акӏэ сыщытыншынщи зиукӏыжурэ. Ауэ зызыукӏыжар тыншынукъым зэикӏи. Зызыукӏыжам гӏэзабышхуэ къыхоплъэ. А зызэриукӏыжам хуэдэу а зрищӏэжар зрищӏэжу жыхьэнэмэм къыхэмыкӏыу хэтынущ жери щыӏэ хьэдис. Мис ар къыпоплъэ абы. Ар дауэ зэрытыншынур? Щхъухь зрихьэлӏам а щхъухьыр зэрихьэлӏэу хэтынущ жыхьэнэмэм. Зыгуэр зыхиӏужам, ар зыхиӏужу жыхьэнмэм хэтынущ. Зыщӏыпӏэ зыкъридзыхыжамэ, зыщӏыпӏэ зыкъридзыхыжу жыхьэнмэм хэтынущ. Аращи, абы къыпэплъэ фӏыӏым, тыншыгъуэӏым, атӏэ гугъуехь. Цӏыхум и гъащӏэр нэхъ кӏыхь хъухукӏэ нэхъыфӏ хъункӏэ хъун и ӏуэхур. Зыгуэрым зэрыжиӏауэ, цӏыху губзыгъэр махуэ къэс къалъхужым хуэдэщ. Иджысту узэрыт дакъикъэм къекӏуэкӏым тепщӏыхь хъунукъым псорикӏи. А дакъикъэ блэкӏмэ, зы сыхьэт блэкӏмэ, зы махуэ блэкӏмэ, зихъуэжри йожьэж, ӏэджэми зихъуэж. Цӏыху къэскӏэ ауэдэ гуэр, ауэдэ щытыкӏэ гуэри ихуагъэнкӏэ хъун мыбдеж щӏэсэ. Мыбы сыкъелынукъым, жиӏэу сэ е мыбы нэхъ ӏей къызэуэлӏакъым, лӏэныгъэ къысхуэкӏуамрат, си псэр хэкӏамрат, жиӏэу мис ауэдэу щӏэхъуэпсу, ауэ зэман дэкӏыжа иужькӏэ абы щыгъуэ ар сигу хьэ къэкӏыххат, жиӏэу. Абы ещхьыркъабзэ зэщхьэгъусэхэр я зэбгъэдэтыкӏэ, я зэхущытыкӏэхэми щапхъэ къыпхуэхьыну ар. Игъащӏэкӏэ зэкӏужын ямыгугъэу, игъащӏэкӏэ зэбгъэдэсыжын ямыгугъэу дуней тетыр зыжраӏэу, нэгъуэщӏу зэщӏыр, къуажэ жылэри ӏуэхум хагъэхьэу. Иужькӏэ псори лей хъужрэ, езы тӏур зэкӏужрэ тӏысыжу. Иджы ар игу къэкӏыжу щытмэ, а блэкӏар игу къэкӏыжмэ, егъэщӏагъуэ, абдей зэрыщытамрэ иджысту дызэрыхъужамрэ жери. Зэманым ӏэджи иӏыгъ, ауэ цӏыхур къыщечри, зыгуэр ещӏэ занщӏэу. Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам зыгуэр къыщыпхуимыдам и дей абы и пӏэкӏэ занщӏэу мис мыр фщӏэ жиӏэу къригъэувэ хабзэ. Абы ещхьу мис а хъурмэ хъурмэ къихъуэжауэ щыта сахьаби гуэрым. А? Зы мащӏэ иритри, нэхъ ӏейм щыщ, нэхъ ӏейм щыщ нэхъыбэ иритри, нэхъыфӏым щыщ нэхъ мащӏэ кърихауэ щыта. Пщӏэжрэ? Мис абы щыгъуэ шхыдауэ щыта Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам моуэ пщӏар. Ара риба зыхужаӏэжыр жери. Риба зыхужаӏэжыр ара, зэуэду нэхъ мащӏэ, нэхъыбэ епту нэхъ мащӏэ къепхыни, нэхъ мащӏэ епту нэхъыбэ къепхыжыну. Атӏэ дауэдэ зэрыпщӏынур? Къыжриӏа абдежым дей. Щэ жиӏа а пӏыгъыр. Ауэ пщӏы пӏыгъ хъурмэр щэи, абы къыщӏэпха уасэмкӏэ кӏуэи адрей хъурмэм хуэдэ къэщэху жиӏэри. Ани хэкӏыпӏэ къыжриӏа. Мор къыхуимыда щхьэ, мыбыкӏэ хэкӏыпӏэ зэрыщыӏэр къыжриӏа. Мыбдей ауэдэ къэпщ, мор къыхуимыда щхьэ, мыдреймкӏэ хэкӏыпӏэ кърет жиӏэн хуейр. Цӏыху муслъымэным а цӏыхум я нэхъыфӏыр зи гъащӏэ кӏыхьу, зи лэжьыгъэ дахэу псэуаращ, жиӏа Пейгъэмбар алейхи сэлату уэсселам. Абы нэхъыфӏ зыри щыӏэкъым. Гъащӏэ кӏыхьи къигъэщӏу, ӏуэхуфӏ, ӏуэху дахэ куэд илэжьу Алыхь Тэхьэлам и пащхьэ ихьэжын. Аращи, ущӏэхъуэпс хъунукъым а лӏэныгъэм зэи икӏи. Мис апхуэдэ гуэру жыпӏэмэ, сэ сщӏэрэ, нэгъуэщӏу жыпӏэнкӏэ ӏэмал иӏэххэ. Укъанэу щытмэ, укъытенэу щытмэ дунейм, лэжьыгъэфӏ блэжьыну е гуэныхь блэжьам теухуауэ тобэ къэпхьыжыну. Мы дунейм хэт ехыжауэ щытми, жи Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам, ар щӏемыгъуэжу къанэкъым. Хэт дунейм ехыжми ар щӏогъуэж, уеблэмэ нэхъ гъащӏэ кӏыхь къэзыгъэщӏари щӏегъуэжыну. Иджыри нэхъыбэ псапэ хьэ сымылэжьарэт жиӏэу, мы гуэныхьыр къысхуагъэгъуну хьэ сымылъэӏуарэт жиӏэу мис апхуэдэу къыщӏидзыжынущ. Къурӏэным къокӏуэ Юсуф алейхи сэлам и дуауи, нэгъуэщӏхэм я дуауэ, муслъымэну сыгъэлӏэж жиӏэу, сыгъэлӏэж жиӏэу. Мис ар мыбы щыщ. Иман бгъэдэлъу дунейм сехыж. Дэ сыщылӏэжынум дей иман бгъэдэлъ жура, айтӏур зыхуэмыгъуащ, ар пхэнжу къызыгурыӏуэ щыӏэ. Аращ Тхьэм жиӏэмэ, куэдщ ар нобэкӏэ. Куэдэ? Иджыри укъеджэнут? Зыгуэр упщӏэ фиӏэ блэкӏам теухуауэ? Порицанием теухуауэ щабагъэ щыхэплъхьэн деймэ, а нэхъ жесткэу щытын хуей дауэ зэхэбгъэкӏыну? Щыхэзагъи щыхэмызагъи щыӏэ. Например, благъэм теухуауэ унагъуэм къекӏуэлӏауэ щытмэ, мыхъумыщӏэ гуэр ящӏу щытмэ, дауэ зэрыжыпӏэну? Жесткэу жыпӏэу щытмэ, къагурыӏуэну. Щабэу жыпӏэу щытми, ящӏэну, ящӏэну. Дауэ? Нтӏэ щабагъэ мыхъуну жыпӏэри. Ящӏэну все равно, къодэӏуэну. Езыра зэрыщытыр мыхъумыщӏэ плъэгъуауэ щытмэ, цӏыхур къыщыбгъэувыӏэн хуейр къыщыгурыӏуэнум и дейра? А? Фэзэккир ин нэфаати зикра. Ягу къэгъэкӏыж я уигу къэгъэкӏыжыныгъэм зыгуэр къикӏыну щытмэ, жери. Ауэдэ къызэрыкӏуэ. Зыри къимыкӏыну щытмэ, зыри мыхьэнэ имыӏэнумэ, щӏыжыпӏыни щыӏэкъым. Уэ къыптехуэну? А? Къыщыптехуэнур зыгуэр къикӏын пэтрэ, зыгуэр пхуэхъуэжын пэтрэ, зыри жумыӏэу щытмэ, зыри умыщӏу щытмэ, мис итӏанэ. Ауэдэм де къэнэжыр уигукӏэ ар зэрыпфӏэмыфӏыр ибгъэлъыныра, абы ящӏэр уигукӏэ уи гум къыхуимыдэм зэуэдэу щытыныра, абы къуигъэгубжьу. Ар жумыӏэмэ, къемэт махуэм къодэуэжынкъэ? Ауэ сытми жыпӏэу уежьэжкӏэ зыри къикӏым абы, а? Щыжыпӏэнур зыгуэр къыщикӏынум дера, зыгуэр зихъуэжыну щытмэ, е зыгуэрым зихъуэжынумэ, е зыгуэр ӏуахынумэ. Зыри мыхьэнэ имыӏэну щытмэ, сыт щӏыжыпӏэнур? Уеблэмэ нэхъ ӏей хъункӏэ хъуну щытмэ, жыпӏэххэнукъым. Нтӏэ, мис а полицайм деж щэ жыпӏэнущ, щэ къыгурыӏуэгъуэщ, нехьэмэ зэ жыпӏэм куэд зэхихакъым зэрыжыпӏэри. Щэ жыпӏэнущ, тхьэмэ дапщэ. Зэхихыхукӏэ жыпӏэнура, щэи тхуэи къакӏуэкъым абы. А? Зэхимыхым нтӏэ, мис мыхьэнэ имыӏэу щытмэ дапщэ зэрыжыпӏэнур? И гуэныхь хэкӏыжын щхьэ. Цӏыхум я адэ-анэм теухуауэ къокӏуэ а щӏэныгъэлӏхэм жаӏауэ, зэ жиӏэн зыгуэр дадилъэгъуами, къагъанэм къагъэнащ. Езыми къигъэнэн. Етӏуанэу жриӏэнщи, зэхиханумэ зэхихана, зэхамыну щытмэ, ещанэ зэ жриӏэжынщи, зэхамынумэ, и гугъу ищӏынукъым жи. Атӏэ Алыхьым елъэӏуну, къагуригъэӏуэну, сэ я гур къахузэӏуихыну. Ар адэ-анэм теухуауэ. Мыдрейхэм бжыгъэ гуэр зыщӏыпӏи къыхэщу щыӏэкъым, псори зэрылъытэжар зыгуэрыр зихъуэжыхукӏэ, зыщихъуэжыну ауэдэ гугъэ щыӏэу щытмэ, жыпӏэнура. Ауэ нэхъ ӏей хъуну щытмэ ӏуэхур. Цӏыхур къэбгъэгубжьынкӏэ хъуну, жьэн пщӏынкӏэ хъуну щытмэ. Щӏыжыпӏын щыӏэкъым. Абы абы и гуэныхьыр къызэгъэувыӏуэ зыгуэр уэ гуэныхь къэпхьынкӏэ хъуну. Мис а цӏыхухъу зэкъуэшитӏ псэут жиӏа зыр и фӏэщу Алыхьым бгъэдэту, мыдрейр къыфӏэмыӏуэхуу зэрыхуейм хуэдэу дэту. Жриӏэт, мыр умыщӏэ, мыр умыщӏэ, жиӏэурэ къедаӏуэтэкъым, мыр умыщӏэ, жиӏэурэ къедаӏуэт. Иджы хуэмышэчыжу, уэ игъащӏи Алыхьым а пщӏахэр къыпхуигъэгъунукъым, жери жриӏауэ щыта къыщичри. Иужькӏэ ахърэтым Алыхьым дей екӏуэлӏэжа иужькӏэ мыуэдэу къажриӏэнущ. Дэнэ щыпщӏэрт абы хуэзгъэгъунурэ хуэзмыгъэгъунур, жери а лӏым къыжриӏэну. Уэ сэ си япэ уищу а унафэ тепщӏа абы, жи. Хуэзгъэгъуащ абы ищӏар, ауэ а уэ пщӏар пхуэзгъэгъунукъым, жери нэгъуэщӏыпӏэкӏэ яхунущ а цӏыхухъур. Мис абы нэсынкӏэ хъун цӏыхур, зыкъыфӏэщӏыжу, зыкъыщыхъужу зыгуэру. Зы упщӏэ. Зур, дагъуэ щыпщӏым дей цӏыху, мис а наука психологие жыхуаӏэр къэбгъэсэбэп, абы уеджэу, къэбгъэсэбэп хъуну ар зыгуэркӏэ, абы щӏыпхъустра? Дэ сыткӏэ мыхъуну? Хъунущ. Ауэ лъабжьэ гуэр уиӏэну абы япэщӏыкӏэ. Мис а Суфян зэрыжиӏауэ, а жыпӏэр пщӏэуэ щытын хуей, диным теухуауэ абы жиӏэр. Хьэлэл, хьэрэм, мэкрух, нэгъуэщӏ мис ар зэхэгъэкӏауэ щытын хуей. Сэ сщӏэрэ абы къыщыкӏуа психологие жыхуэпӏэм абы къибджыкӏыр зыгуэркӏэ диным щӏыпӏэ зыгуэр темыхуэ гуэр хэту щытмэ, мис ар хузэхэгъэкӏыу щытын хуей. Ауэ ар тэмэмщ, ауэ психологием нэхъыфӏ дыдэр мис а муслъымэн щӏэныгъэлӏхэм ятха тхылъ абыхэм итщ ар фӏыӏейуэ. Мис ахэмкӏэ зэбгъащӏэу щытмэ, ар нэхъыфӏщ. Мис а псом хуэмыдэу Аль-Гъэзали хуэдэу. Аль-Гъэзали зэпкъриха ар фӏыӏейуэ. Абы теухуауэ а цӏыхум узэрыхэтыну, узэрыбгъэдэтынури. Мы иужькӏэ къэкӏуа психологи, нэгъуэщӏи, философи псоми абы къыхахыж абы и тхылъхэм. Мыдрей муслъымэни муслъымэни псоми ягъэзэж абы и дей. Мыхъумыщӏэ къэгъэувыӏэн хуейм теухуауэ ӏэкӏэ къэгъэувыӏэныр ар схуэдэ щӏыкӏэ щхьэщыт сытетымкӏэ. Например, фадэ ефэу слъэгъуа и ӏэкӏэ къысхуэгъэувыӏэну, къызэзгъэувыӏэну дауэти. Фадэр къатехыныр, къамыубэрэжьыныр ӏэджи урохьэлӏэ, бгъэдэлъадэу яубэрэжь, яубэрэжь, Дэнэ-щэ? Дэнэ дауэ зэрыхъур? А? ӏэкӏэ, ӏэкӏэ цӏыхум къиувыӏэну щыхуитыр езым и унафэ ӏуэхум щыхэлъым и дейра. Псалъэм и хьэтыркӏэ и унагъуэ ӏуэхум теухуауэ и ӏэ гуэр къигъэсэбэпыну хуитщ. Унагъуэм фӏэкӏауэ щытмэ, кӏуэ занщӏэу зэраныншэу ӏуэхур зэфӏэкӏыну щытмэ, абдежым дей ӏэбэу зыгуэр къищтэрэ ар зэфӏэкӏыну щытмэ, зыфӏимыгъэкӏын щыӏэкъым ар. Псалъэм и хьэтыркӏэ лей гуэр къытохьэ уэрамым зыгуэр. Уӏэбэрэ къыкъуэувэу щытмэ, зэфӏэкӏыну, къэувыӏэну. Ауэдэм дей икӏи ухуиткъым уэ абы уеӏэбыну щӏыжиӏэн щыӏэ. Ауэ а ӏэр хилъхьэрэ къыдэкӏуэну зэраныр нэхъыбэж хъуну щытмэ, мис абдежым дей ар къигъэсэбэпынкӏэ ӏэмал иӏэ. Мис а фадэ ефари абы я зы щапхъэ. Абы ари яхэзэгъэну сщӏэкъым сэ. Абы удын ятрилъхьэкӏэ, я ар икъутэкӏэ нэхъыфӏ хъуну. Ауэдэм дауэ зэгурыбгъэӏуэну? Фадэ къыщытрагъэувам дей уже ар гупышхуэ хъуауэ жыпӏэкӏэ зыри къагурыӏуэкъым. Щабэу бгъэдэплъу щыгъум щыдашымэ, Дэ дауэ дызэпщӏынур? Щабэу жепӏэурэ убгъэдэтын хуейкъэ постоянно, момент къэплъыхъуэу. Ар ежьа иужькӏэ, а процессыр ежьа иужькӏэ, абы зыри пхуещӏэжынукъым. Ар емыжьэ ипэкӏэ цӏыхум и акъыл щитым и дей, е иужькӏэ уепсэлъэн хуейуэра. Уеблэмэ и гугъу умыщӏыхэмэ щынэхъыфӏщ а цӏыхум. Фадэ ефэми ебгъафэу и гугъу умыщӏыну. Быщтым фадэ емыфэмэ нэгъуэщӏ мыхъумыщӏэ ищӏэну абы нэхъ ӏеижу. Фадэ ефрэ кӏуэрэ гъуэлъыжмэ нэхъыфӏщ ужыпӏэну. Ауэдэ цӏыху щыӏэ. Ибн Масӏуд, Ибн Теймие рахьимахуллах и хъыбарым къыхощыж. Иригъаджэхэр я гъусэу гъуэгум тету здрикӏуэм, абыхэм я зэманым тэтэр-монголхэр щыӏэт адэ. Фадэ ефу зэхэсщ зы гуп абыхэм щыщ зыгуэр. Арати, дыкӏуэнурэ дешхыдэну, нэгъуэщӏыну ащари жаӏа мобыхэм. Арати, я гугъу фымыщӏ жаӏэ, ар фадэ щефэм дейра муслъымэнхэм щагъэпсэхур жаӏэ. Фадэ щефэм дей ахэр муслъымэным щагъэпсэху ар. Фадэ емыфэмэ, и акъыл иту щытмэ кӏуэнурэ зыгуэрым лей ирихыну е мылъку къытрихыну е зыгуэр иукӏыну. Ауэ фадэ ефэу щытмэ, жеину кӏуэну гъуэлъыну. Цӏыхум дин тэмэм иӏыгъыу щытмэ, нэмэз имыщӏу нэгъуэщӏмэ, нэгъуэщӏ куэд уолъагъу. Абы убгъэдыхьэу жыпӏэу я дэплъэгъуа нэхъ цӏыкӏуу щытми, нэмэз имыщӏу нэхърэ, дин зезымыхьэ нэхърэ, хьэмэрэ ар къэгъэнауэ нэхъ Дауи, цӏыхум нэмэз ищӏыхукӏэ жыпӏэу, занщӏэу уи нэ кърищӏэу мыхъумыщӏэ гуэр ищӏэу плъагъуу щытмэ, зыри щӏыжумыӏэн щыӏэкъым. Ари тэмэмкъым. Мыхъумыщӏэр мыхъумыщӏэ. Абы занщӏэу дэрс хуэмыхъуу щытми, мыдрей зэхэзых гуэрым дэрс хуэхъункӏэ хъун. А цӏыхум диныр щыбгъэдалъхьэм дей япэщӏыкӏэ акъидэкӏэ, фӏэщхъуныгъэкӏэ, итӏанэ мыдрей, итӏанэ мыдрей жиӏэу. Ауэдэ зэкӏэлъыкӏуэкӏэ ара и лъабжьэр, ауэ абы ущытекӏын щхьэусыгъуэ гуэри къохъу. Мис ауэдэ занщӏэу щыжепӏэн хуей мэхъу ӏуэху ауэдэ утыку. Абдежым дей мыбы нэмэз, нэмэз зэрищӏын хуейр къыгурыӏуакъым, нэгъуэщӏ сыт жепӏэкӏэ жумыӏэу. Абыкӏэ уеблэмэ а лъэныкъуэмкӏэ укъыбгъэдыхьу диныр къищтэнкӏэ хъун абы, а мыхъумыщӏэм и лъэныкъуэкӏэ укъыбгъэдыхьу къищтэнкӏэ хъун, а ӏиманми хуэкӏуэнкӏэ хъун. Я вспомнил историю про Мусхафа, ссылаются на Мусхаф Ибн Мас'уда. Я просто столкнулся с этим, я просто не мог ничего Сюда. сказать. Когда сказали, что вот, ссылаясь на Ибн Мас'уда, что Мусхаф у него был, и у него был, а вот я не знаю, да, как бы, последние три суры или последняя сура, она у него не была на бумаге написана, что это такое. Просто вот основу этих историй. Ибн Мас'уд жытӏат Къурӏэным хищӏыкӏыу щыта хуабжьу. Абы щехъуау къыщытхъуу щыта. Ибн Мас'уд Къурейшым а лъэпкъ бзэ къабзэ зыӏулъхэм ящыщу щытакъым. Мы зыщыщу щыта Хузейл лъэпкъра. Къурӏэныр щызэхуахьэсыжым щыгъуэ Къурейшым щыщу лъэпкъиплӏ нэхъ къабзабзу диныр, къабзабзу бзэр яӏурылъым мис абыхэм къыхахыжа Усман радиаллаху анху и зэманым. Мыр абы щыщтэкъым Ибн Мас'уди, абы щыгъуэ кърагъэблэгъауэ щытакъым. Ар тӏэкӏу и жагъуэ хъуауэ щыта Ибн Мас'уд, а зэхуэсыхьэсыжахэм зэрыхэмытар. Икӏи жиӏэу щыта Зейд, а Зейд я нэхъыжьхэр зэхуахьэсыжауэ Зейд джэгуу уэрамым щытэтам, сэ Къурӏэн седжу, Къурӏэн сӏэщӏэлъу сыщытащ, жери тӏэкӏу и жагъуэ хъуауэ щыта. Мис абы ипкъ иткӏэ езым зэрызэхихам хуэдэу къызэрылъэӏэсам хуэдэу еджэт зыгуэрхэм. Ауэ ар зэджу хъуар Къурӏэну сыт хуэдэу жиӏэтэм абы, дэ Къурӏэным и зэпкърых хуэдэу, и тэфсир хуэдэу зыгуэрхэр жиӏэт. Итӏанэ а къул ӏэгъузитӏыр, къул хуаллахыр ар Къурӏэным щымыщыпэ хуэдэу къыгурыӏуэт абы. Атӏэ дугьа хуэдэу къеха хуэдэу, дугьа хуэдэу цӏыхур зэпсэжын хуэдэу. Ауэ дауэдэ мыхъуауэ щытми, ар зы цӏыху, зы цӏыху закъуэм и еплъыкӏэ, и гупсысэкӏэурэ а зыми къыдаӏыгъаӏым а сахьабэхэм. Къыщӏыдамыӏыгъари мыдей деж жысӏа щхьэусыгъуэрэ моуэдиз сахьабийм я иджмагь, иджмагь щыӏэу абы зыри хэӏэбэжыфыну. Иужькӏэ езым и иӏыгъ Къурӏэныр зыми иримыту игъэпщкӏуауэ щыта абы. А игъэпщкӏуар зэман дэкӏри къагъуэтыжауэ щыта. Зэманыфӏ дэкӏа иужькӏэ Египет лъэныкъуэмкӏэ къыщагъуэтыжа ягъэсыжыну щӏэныгъэлӏ гуэрым унафэ ищӏауэ щыта, пщтымэ абы зыри фӏы къихьыну. Абы теухуауэ иджмагь щыӏэ Къурӏэныр зэрыщытыр мис мыращ жари зытеувэжауэ щыӏэ, абы нэгъуэщӏ зыми зыри хилъхьэни хихыни щыӏэжкъым, ар утыку щӏилъын щыӏэжкъым, жари. Аращи, сахьабэхэм ящыщ зыгуэрым аят гуэр хуэдэу сэ Къурӏэным щымыщ гуэр жаӏэу зэхэпхыу щытмэ, е къаӏуэтэжу щытмэ, ар аят дыдэураӏым, атӏэ аятым и толкованиеура, и тафсир хуэдэура. Ара, фезэша? Псом и дуней тетыкӏэм уеплъу щытмэ, Алыхьыр арэзы къызыхуэхъун лэжьыгъэ игъэзащӏэ, наоборот, Алыхьыр зыгъэгубжь лэжьыгъэ игъэзащӏэу тлъэгъуа гуэр къыхуищӏащ щытмэ, Алыхьыр арэзы къыпхухъу жыхуӏауэ уэ къибгъэкӏыр уи гур Алыхьым зэӏуихи, диным теуви, Алыхьыр арэзы къыпхухъу апхуэдэу жыпӏэу, ар подразумевать пщӏыуэ апхуэдэу жепӏэкъым Алыхьыр арэзы къыпхухъу. Хъунущ-тӏэ, хъуну мис мы нетӏэ къыхэщам ещхьу. Ари мис апхуэдэ мурад уиӏэу жепӏэ хъуну. Нэгъуэщӏу я гъащӏэ кӏыхь Алыхьым уищӏ жыхуиӏэр. Мис абы икӏи ар щыжыпӏэн дэнэ къыбгъэкӏыр. Ебгъэкӏын хуейр ари уи гъащӏэ кӏыхь хъууэ ӏуэхуфӏ куэд, псапэ куэд Алыхьым къуигъэлэжь зэман Алыхьым къуит жыпӏэу, мис апхуэдэ мурад уиӏэу зэрыжепӏэн хуейр жаӏэ. Ара зэхэтхар абы Алыхьым дигъэкӏ. Саллаллаху уассалам аля набийна Мухаммад, вальхамдулиллахи раббил аламин.